बहकी सभी जुबां है हम हैं हजारों में अब Jotono lam sugo ani YouTube channel jotono lam sugo ani YouTube channel tam hingka jotono no good morning tam hingka ang tini kheto kita berai nai nai sin kheto no sing khaiman ta sin kheto no klayo sin no lungao tuisoya hingka arok jagurok tam tam arok jatra patra man sugo tam hingga sai me tui ran thang ngai sema ka a kha phan chi khalia ngai taklai khai to tui soya ngai ta ja khan ka like di de comment khai de te share khai ni ta pok de jotono no hambai tirin bagi blog usung nong situng